Nay, ania man dagita ginatgatangmon, Marso? Nagadu manen a natnateng, ket di pay la naibus dagitay nateng idiay ref. Ay, ket maibusto, a. Mabiit la a maibus dagitoy. Ta ammom met nga isu lat sidsidaek dagita nateng. Nateng aminen a karga diay ref. Nateng ken prutas. Awan pay karne met a gatangem. Ay, gumatangka iti sidaem a karne no kayatmo. Ammom met a diak agsidsida iti kakasta, ta diak kayat ti agsakit. Ay, nakasapulan met la ti bagi ti karne. Agsidaka met a uray sagpaminsan laeng. Agsidsidaak met, ngem maysa piraso laeng a kasla tangan ti kadakkelna. Kitaem, ket ubing ti langak. No idilig ti rupam ditoy rupak, ket kasla manangka iti 15 a tawen. Kasla anaknak pay ketdin, a. Ha? Agraramangka met a laklakayan met. Feeling mo laeng dayta. Ken kitaem, nagpigsaak. Uray seniorakon, ngem kabaelak pay la ti agtrabaho iti nadagsen. Ken makaputotak pay iti lima, a, no agbinulanka pay siguro, manay. Ha? Nagsaoda manen? Ha? Agpatpatingga met la iti sao-sao. Aramid ti pakakitaan, Marso! Ha? Nalpaskan a naglaba, manay. Inka agluton, a. Mabisinakon. Ay na, aggawgawgawak pay laeng. Nan, sublatanka ditan. Nakabaybayagka nga aggungunay. Awan ngamin ti exercise mo, isu a kasta. Dinak la matultulan. Nagpartak ti gunggunayko, ta nasustansia ngamin dagiti kankanek. Kasta ti aggawgaw. Napartak ti garaw. Na. No nasustansia ngamin ti kankanem, pumigsaka nga agtrabaho. Ket pumartakka nga aggunay. Ala, inka lutuenen diay inruarko a nateng ta mabisinakon. Siak ditoyen. Ay, unay ket dagitoy a dingwenen aya, ta agiwarada iti basura. Ay, adda man mawalisanen. Unay met ti kasta panagwalwalismon, manay. Nagbuntogka nga agwalis. Siak ti masikuran a mangkitkita iti kasta a garawmo. Ay na, adda itaka manen. Dillawka man a dillaw ditan. Gagangay ti baket a. Bumuntog ti garaw no mapanen ti edad. Ay, sus. Depende dayta iti tao, a. Kastoy ti agwalis. Nan, diak budata. Kasta, uy. Kasta, uy. Nagpardas na, eh. Oh, nay met a buntogmon, manay. Dika ngamin agsida iti nasustansia. Nagrawetka pay iti karne ken nasasam-it. Managap-apgadka pay. Ala, ituloymo ngaruden ti agwalis. Ta adda pay aramidek idiay kusina. Mari Juaneng, gumatangak man iti asukar ken kape. Ay, mabiit laeng, Pare Marso. Ay na, unay met daytoy nga uyeken aya. Naggatel ti karabukobko. Ay, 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 ay. Mabiit man laeng. Apay, agsakitka, Mare? Mangrugrugi ngarud sa ti trangkasok, pare. Ngem agimbagak met laeng ta nagtumarakon. Ay, sus! No kasta nga agsakitka, irikepmo a toy istormo. Ha? Awan a, akaram dagiti customermo iti kasta nga ar-aramidem. Agiwaraska met iti virus. Ay na, saan met, pare. Saan a bale ta agag-agasak. Uray pay. Ay, diak pay la ngarud gumatang, Mare, ta delikado. Narigat ti maakaran iti sakit. Ditaak pay la bangir nga istor a gumatang. Pasensiakan a, ngem diak kayat ti agsakit. Kakaisuna a diak agsaksakit. Ultimo panateng ket saanak a matamtamaan, ta ammok ngamin nga alagaan ti bagik. Ay. Sige, sige, mapanakon, Mare. Gumatangakto manen ditoy no naimbagankan. Tanangem met bassit ti panagsasaom iti sabali a tao, Marso, ta kababain. Ibagbagadan a nakaar-artika gapu iti ar-aramidem, ta karugitmo ti padam a tao. Likliklikak laeng ti agsakit. Apay sika, no adda kaabaymo a masakit, dimo ket adaywanen? Kayatmo ti maakaran iti sakitda? Saan a kasta, ngem aglablabeska met. Pati ni Mari Juaneng, karugitmo kano payen a kasarita. Ita laeng daydiay ta masakit ngarud. Diak pay kayat ti matay. Isu a diak kayat ti agsakit. Ay na, uray kasano ti panagannadmo no talaga a tiempomon ti tumangad iti barsanga, dimo mabalin a lapdan. Oho, depende dayta iti tao. No abusuem ti bagim, baybay-am nga agsakit, talaga a matayka. Ngem no ammom a taripattuen ti salun-atmo, umatiddog ti biagmo. O, sige, mapanakon ta nay, aldawen. Sapaek man ti agpasada ita tapno makaaduak. Nay, kitaem manen ti panagmanehom a. Dika manen agbalin a kaskasiron. Aginaayadka laeng agmaneho. Makapatuok ti nabuntog nga agmaneho. Ken kasano a makaaduak iti mapasadaan no nabuntog ti panagmaneho? Awan a. Bambannog no kasta. Papanam, Nana Rita? Itulodnak man idiay ili, Marso, barok. Ala, lumuganka ngaruden ta mapantan. Ay, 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 dimo partakan ti agpataray a Marso. Unayka metten. Kumpetkayo laeng, Nana. Maymayat ti kasta, ta makadanontayo a dagus iti papanantayo. Ay, ina, ina, tumayab ti karkarmak no kastoy laeng. Ay, isardengmo ditoyen ta bumabaakon. Basta kumpetkayo, Nana. Nalaing ti driver toy naglugananyo. Matuokanak nga agmaneho iti nabuntog. Kapet! Unay met ti kasdiay a panagpatpatarayyon, Tatang. Napalabaskayo manen idi kalman. Kasla kimmaro met ti kinakaskasiroyon nga agmaneho. Ay, dayta ti pangkitaam a kabayatan a lumaklakay toy amam. Pumigpigsa met nga agtrabaho. Umub-ubing ngamin ti riknak. Isu a pumarpartak met ti tigtignayko. Delikado ti ar-aramidenyo, Tatang. Makapadanagkayo met. Ay na, beteranon a driver toy amam, Tessa, anakko. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Tatang. Oh, kitam met toy kudirko, a. Kasla kudil ti agtawen la iti 40. Super healthy ngamin amin nga ipapaunegko. Daydiay ti mangpapaubing kaniak. Tay kunada ngaruden, ang gulay, pampahaba ng buhay. Diak pay ngamin kayat ti matay, anakko. Isu nga agpapaubingak. Dagitay laeng nasustansia a taraon ti kankanek ken kanayon ti panagehersisiok. Adu ngarud ti mangibagbaga a kasla inauna kano ni Nanang ngem dakayo. Dayta ngarud ket. Naimbag ngarud, ta dida ibaga a kasla nanangkon diay inam, anakko. Ay, no siak, kanek amin a kayatko a kanen. Baketakon, mano la a tawenen ti nabatbati a panagbiagko. Isu nga ipapasko ketdi ti mangan iti kayatko a kanen a. Agpadata iti kapanunotan, Mari Juaneng. No talaga a tiempomon ti maustel, tiempomon a talaga. Wen ngarud. Ngem ni lakaymo, madlaw a laplapdanna ti panaglakayna. Wen a, ken no dina kayat ti matay, feelingna ket bumato ditoy rabaw ti daga. Patienna la unay a no aywananna a naimbag ti salun-atna, umatiddog ti biagna. Malapdam ngarud no talaga a keddengmon. Ngarud a, makapasuron ngarud daydiay nga asawak. Agpapaubing. Pasikat pay. Ipasikatna a napigsa kano latta nga uray lakayen. Mangibabain daydiay a lakay. Agbraska man met, manay. Dikan sa met agbrabrasen. Yelo ta ngipenmon. Ket agbebrasak met. Inaldaw nga agbrasak. Kastoy a talaga ti kolor toy ngipengko. Yellowish. Wen a, ngem once a day laeng ti panagbrabrasmo. Ti panagbras ket tunggal malpas a mangan. Kitaem kaniak, agbrasak iti agsapa, no oras ti merienda, pangaldaw, inton oras manen ti merienda, ken inton malpas ti pangrabii. Nalabes met dayta a panagbras met. Mangiraritka met iti toothpaste. Kasta ti husto a panagbras. Tapno nadalus a kanayon ti ngiwat. Mamiduaakto pay nga agdigos iti maysa nga aldaw. Sika ngay, manmanoka nga agdigos. Saanka a managdaldalus iti bagim. No agsasaoka, kunam met laeng a sinoka a nakadalusan ditoy lubong, Marso. Pati siak nga asawam, dillawem. Ibagbagak laeng ti aramidem. No kayatmo ti agbiag iti napaut, aywanam ti bagim. Dalusam a kanayon. Pati dagita kukom, dimo ammo a dalusan. Nen, nagngingisitda, eh. Kitaem man toy kukok, nagdalus. Oh. Ay na, mansa ti bulong daytoy naimansa ditoy kukok. Ket no namansaanen, dimo dalusanen. Baybay-amon a kasta. Ken wen gayam, agsinata man pay laeng iti pagiddaan, ta kalablabad tay ules ken punganko. Ha? Diak kayat a maakaran iti angdod diay ules ken punganko, ta dimo pay malabaan ti ules ken punganmo. Ket malablabaan met a kanayon dagidiay. Kanayon nga. Maminsan met la iti makalawas a labaam. Siak ket every other day a labaak. Oh, diak ammo kenka. No makisinaka iti pagiddaan, ayos laeng kaniak. Awan nasakit a bakrangko. Kaykayatko ketdi pay a. Napanan ni Tatang, Nanang? Wenno saan pay a nakariing? Ay na, nasapsapa nga agririing daydiay. Alas 5 pay laeng mapan agjagjagingen. Talaga a naalaga ni Tatang iti bagina ania, Nanang. Naannad kadagiti ipapaunegna, ken kanayon ti exercise na. Ay, wen a, saan pay nga agpuypuyat daydiay a. Adda oras a sursurotenna a pan naturog. Mayat met ketdi ti kasdiay a, Nanang, ta mayadayo iti sakit. Wen a ngem aglablabes met. Huh? Karugitna pay dataon. Ta kunam met la a sino a kadalusanen no agsasao. Agasem ta minuminuton sa met nga ag-alkohol. Ngem, uray naannad kadagiti ipapaunegna no saan met a naannad nga agmaneho, awan serbina, Nanang. Dayta ngarud ti dillawek idiay amayo. Sapay saan a mabagbagaan no kua. Nagpartak latta nga agmaneho. Matuokan kano ngamin no nabuntog ti panagpatarayna. Ket dikay mauma a mangbagbagaan, Nanang. Palagipanyo latta. Wen, madam. Areglado. Iti sentro. Ne, apay a kasdiay ti panagsao ni Marso iti cellphone-na? Ay. Kasla ipitenna ti bosesna. Sige, madam. Agyamanak. Bye. Oy, Marso! Apay a kasta ta bosesmo? Kasla maip-ipit? Ha? Apay aya? Ti la madmadlawmo met. Siempre, no umubing ti rupa, masapul a sumurot ti boses. Naa! Ket asino ngarud diay kinasaritam ngay? Pasaheros. Arkilaennak kano ta itulodko idiay kabangibang a barangay. Asino a madam daydiay ngay? Apay nga ammona ti number-mo? Ay na, nabayagen a pasaherosko daydiay. Nabayagen nga agpatpatulod kaniak. Ay, dika agar-aramid, Marso. Saan a gapu ta umub-ubing ta langam ket umubing met ta riknamon. Ket sumapulka metten iti adayo nga ub-ubing ngem siak. Ay, agtanangka! Papananyo, Nana Immang. Umaykay lumuganen, ta itulodkayo iti papananyo. Ay, saanen! Diak pay kayat ti matay. Nagpartakka nga agpataray. Kakaisuna a napigsaak pay. Saanak nga agsaksakit. Ngem matayak iti disgrasia. Ay, saanen! Ay na, nagadu nga ammoyo. Uray napartakak ta nalaingak. Iti kabayagkon a driver, saanak pay a nadisgrasia a pulos. Ala ketdin, mapankan. Agurayak iti sabali a pagluganak. Awan malugananyon. Siak laeng ti nagbiahe. Apay aya a pilitennak, Marso? Diak pay ngarud kayat ti matay. Apay aya a pilitennak a matay? Magmagnaak no awan pagluganak. Tata Marso, dakayo man ti arkilaek a pagluganan. Ituloddak idiay ili ta adda sarakek. Ay, ket wen a. Ngem, saan met a siak ti nakapila. Saan a bale ta impakadak iti nakapila a tricycle, Tata. Dakayo ngamin ti kayatko, ta mabiitak a makasangpet no dakayo ti pagluganak. Ay, ket wen a, barok. Siak pay met ti kunam. Immawag diay anakmo itay kaniak. Napalabasnaka kano manen a nagpartak ti panagpataraymo iti tricycle. Ay, ket agraras ngarud diay tao. Samsambutenna ti oras. Isu a pinartakak, a. Ay, dimo man irason dagiti pasaherosmo. Talaga ketdi a sigud a kastaka. Agpakalaingka nga agmaneho. Kaslaka la tumaytayab. Kaslaka makasisiar a kanayon no agpatarayka. Sikatakto payen ditoy lugartayo. Siak ti kanayon nga arkilaen dagitay kanayon nga agdardaras. Nangruna dagitay maladawen iti trabahona wenno tay adda samsambutenna. Siak ti ayabanda nga arkilaen no kua. Diak ammo kenka. Natangken ti ulom. Inka man ketdi agidadang iti pagdigosko, ta ne, natapukanak manen. Saanak a komportable no kataptapok ti bagik. Manganen, Marso. Ne. Apay a kundi basaka iti diario? Nangalaam dita? Ay, ket ginatangko, a. Mayat kano ti agbasabasa iti diario, ta ma-exercise ti utek tapno saan a lumakay ti panunot. Ania? Adda pay ngarud nabasak. Napintas gayam ti panaglangoy nga exercise. Saan la gayam a panag-jogging. Pati panaglangoy ken panagbisikleta ket napintas nga ehersisio. Dayta la agpapaubing met ti ammom nga aramiden. Kasla adda pagpapaubingam? Ay sus, agatapka manen a kunak. Maymaysa laeng ti rason no apay nga agpapaubingak ken no apay nga ay-aywanak ti salun-atko. Diak kayat ti agsakit, ta diak pay kayat ti matay. Naawatam? Ay sus, apay a dinak riniing? Aldaw met gayamen. Sa pay alas 8 ti tulaganmi idiay pasaherosko. Nay, ag-alas 8. Ket, apay ammok ngarud aya no adda biahemi ita? Sige ngarud, agdigosak met ta agrubatakon. Sabagay, napartak ti gargarawko. Mabiit la dayta. Kaya dayta. Ala, itimplanakon iti kapek ta igupek no malpasak nga agdigos, baket. Mabiitak la nga agdigos. Masapul a sambutek diay pasaherosko. Ta galante a mangted iti tip daydiay. Sayang no aglugan iti sabali. Partakak pay ti agpataray. Nagbuntog met dayta sarsarunnuekon. Overtake-ak man laengen nga uray kurbaan. Namasamanko! Nanang, darasenyo! Mapantayo idiay ospital! Ay na, daytoyen ti ibagbagak ket. Pinartakanna man siguro ti panagpataraynan. Natangkento met ti ulo di amam. Ay na, masuronak a madanagan, anakko. Ala ketdin, darasenyon. Intay kitaen ni Tatang idiay ospital. Iserayon ta balayyo. Nabiagak kadi pay? Ay, wen a. Ay na, unayen ti kasta a langam, Marso. Ket, kumustaak ngay? Ania ti nadali kaniak, baket? Nairis ta rupam. Nadait ta mugingmo. Nagdakkel ti sugatna. Ken, basta, adu ti sugatmo. Ket dagitay dalem, kas kada kidney ken pusok ngay, saanda a naan-ano? Saan! Ay, agyamanak. Saanak pay gayam a natay. Kunak la no natayakon. Ay, agyamanak. Nagpartakkayo kano ngamin nga nagmaneho, Tatang. Nag-overtake-kayo kano ngamin iti kurbaan. Kunak a no awan masabatko. Ket, kumusta di nakadungparko ngay? Diay la kanuloganna ti nadali, Tatang. Ngem diay tao, saan. Dakayo laeng ti nadangran. Ay, diak pay kayat ti matay. Kayatko pay ti agbiag. Naannadkayo nga agpayso iti kankanenyo, ta diyo kayat ti agsakit. Ngem dikay met nagan-annad a nagmaneho. Awan a, useless ti panagdaydietyo no kasta. Wen ngarud. Wen. Ammokton no maminsan, pagadalak daytoy a napasamak kaniak. Ket agyamanak, Diosko, ta sibibiagak pay. Ta ngay naimbaganakon, agbiaheak koma manen, baket. Ay saanen, inton kuan madisgrasiaka manen. Amangan no ipataymo no sumaruno a madisgrasiaka. Saanen a tricycle ti ibiahek, manay. Kania ngarud ngay, jeep? Ay, nakarkaron a! Ken pangalaam koma ti igatangmo met iti jeep nga ipasadam ngay? Saan a jeep, pedicab. Ania? Adda met agpaspasada a pedicab ditoy lugartayo. Kasdiay laengen ti ipasadak. Makabannog a ti kasdiay. Saan a bale, ta exercise-kon ti kasdiay. Napintas iti salun-at ti agbisikleta. Ket makaammoka ngarud a. Ngem uray kasdiay ti imanehom, agannadka latta. Dika manen agbalin a kaskasiron. Wen, baket, saanen. Promise. Diak pay kayat ti matay. Isu nga agan-annadakton a kanayon. Para! Papananyo, nana? Innak man makitienda. Kayatyon ti makilugan kaniak? Wen a, ta saanen a tricycle ti manmanehom, baro. Kayatko ti pedicab a pagluganan, ta nabunbuntog bassit. Saanak a matay iti nerbios. Ay wen, diak kayaten ti gumatang iti tricycle. Ta mabutengakon a madisgrasia, Nana Immang. Maymayat ti bisikleta, ta exercise-ko met laeng. Ay, ket wen a, mala, mapanta ngaruden. Sige, nana. Medyo partakam bassit, ta nabuntog met la unay Marso. Ay, pasang-at ditoy, nana. Narigat ti agpedal. Anusanyo la bassiten. Napintas met toy balayyo, a. Bassit a balay, ngem napintas ti itsurana. Asino ti nang-design ditoy ngay? Siak lattan a, Tatang. Ammom met gayam ti ag-design iti balay. Kastoy met a balay ti ar-aramiden dagiti beterano a karpintero. Natultuladko laeng dagita, Tatang. Mabuybuyak. Nay, nay, nagpintas metten dayta puraw a pala a nakapasanggir dita. Palayo dayta? Wen, Tatang. Nan, ta bulodek man pay. Adda palaek idiay balay. Natukkol ngamin tay palami. Sige laeng, Tatang. Awan met ketdin a ti pangusarak dita. Alaenyo laeng. Pausta, baket. Madlaw met a nasingpet diay manugangta. Asino a manugangta? Diay kabarbaro a manugangta, a. Diay asawa ni Lina. Madlaw met ngamin a nasingpet ni Fredo. Damo pay la a pannakakitak kenkuana, ket nadlawkon a nasingpet, ta narespeto. Wen ngarud, a. Saan a kas idiay daan a manugangta. Ania a daan a sasawem met? Ket wen met, daanen a ta nabayagen a manugangta daydiay. Nakaim-imot pay daydiay a babai. Manipud nagbalin a manugangta daydiay, awan pay uray maysa a nabulodko kenkuana. Ni Fredo ket saan a naimot. Apay, ania man ti binulodmon? Dika la agbain nga agbulod-bulod. Ay, ket manugangta met. Awan met sabsabali. Pagbainak koma ngay. Uray pay, basta, kababain. Urayem pay met a medyo bumayag bassit ti panagdennada iti anakta, a. Saka agbulod-bulod. Ay na, kaanonto pay ngay. Itantanko pay laeng ket lakayakon. Inton natayakon, diakon makabulod. Bagbagaam diay amam, Lina. Ta ne, rinugiannan a binulodan diay asawam. Ha? Aniat kayatyo a sawen, Nanang? Binulodna ngamin tay napintas a palayo. Amangan no dina manen isubli daydiay. Ket bay-anyo a no dinan isubli, adda pay met tay maysa a palami. Dua ti palami, Nanang. Agruam daydiay nga amayo. Ibagam idiay asawam, ta saan nga amin a buloden ti amayo ket itedna. Ibagam ti ugali diay amam, anakko. Sapay no saan a mapagbigian ket sumabali ti ugalina. Aw-awatenyo lattan a, Nanang. Gagangay siguro ti lumakayen. Ay na, ubbingkayo pay la idi. Talaga a kasdiayen ti ugali diay amayo. Ti la mabulbulodna. Inton kuan, dinan isubli. Ta gikuaennan ti bulodenna. Isu nga ibagam idiay asawam ti bilinko, anakko. Apay, ayanna diay dakkel nga planggana nga binulodyo idi, Tatang? Diay anakyo nga asawak ti nangbulod kaniayo. Planggana nga? Ket no nabayagen nga insublik daydiay. Ehe, awanto pay insubsubliyo. Dayta ngamin ti madi kaniayo nga agbulodkayo ngem haanyo nga ammo nga isubli. Haan nga gapu ta nasingpet diay anakyo ket bulbulodenyo met aminen nga mabulod kaniana. Imutka ketdi a manugang a. Saan a kas idiay asawa ni Lina. Naparabur ken nasingpet. Ehe, adu la amin data nga ibagbagayo. No kayayo nga ut-utoen diay barbaro nga manugangyo, haan kaniak. Mayalisyo aya ti alipuspusko? Haan nga pulos? Suapangka ketdi a manugang. Napeklanka la ngaruden nga imut, awan pay resrespetom. Aha, kasano koma nga respetoen ti kasta nga ugaliyo ngay? Awan met gamin babainyo. Agbubulodkayo nga katugangan. Nakatumpongka iti katapatmo, a. Nagbastos ti panagsasao daydiay a manugangmo. Sinaan la koma ngaminen ni Lando nga anakta. Kasano a sinaanna, ket labnalabna diay asawana. Ken adda met ngamin punto ni Perla a manugangta. Agpayso met ngamin a no adda bulodem, dimo ammo nga isubli. Adda aya? Awan binulbulodko kadakuada. Agkabawsa ngaminen daydiay a Perla. Amangan no nalipatanna la ti nangikabilanna iti plangganada. Ay, nalaing agpabasol daydiay a babai. Agpailiak, Lina, anakko. Agpaw-itka? Ay, wen man, Tatang, ta ne, adda ar-aramidek. Ket ne, awan masidan, agpaw-itak man iti 2 kilo a karnet baka. Sige, iyegmon ti paggatangko ta mapanakon. Idagaskon toy impagatang ni Lina, Fredo. 2 kilo a karnet manok. Ha? O, sige. Agyamankami, Tatang. Nay, ay, nagpintas met ta sandomon, Fredo. Naggatangam dita? Ay, ginatangko daytoy idi napankami idiay Baguio, Tatang. Awan nayonnan. Ha? Dua ti kastoyko. Kayatyo aya? Uray bulodek a barok. Isublikto met laeng. Itedkon kadakayo daydiay, Tatang. Mabiit laeng ta innak alaen. Ay, umunegkayo pay a. Apay a karnet manok ti ginatangna, ket karnet baka met diay impagatangko, lakay. Ha? Kasta aya? Ni, amangan no nalipatanna. Sige, ta mapanak man idiay balayda. Innak damagen, amangan no naisukatna ti ginatangna. Nay, ket husto met diay ginatangko, anakko. 2 kilo a karnet manok. Alla, karnet baka ti impagatangko, Tatang. Saan a manok. Ay na, dimo ipapilit, Lina. Karnet manok diay impagatangmo. Dinak man allilawen. Alla, naglawag met diay imbagak a karnet baka, Tatang. Basta manok. Manok, Lina. Imposible a natulengak ket saanak met a tuleng. Ket tay sukli ngarud ni Lina ngay, itedmon a. Na, kasano nga adda suklina ket eksakto diay intedna a kuarta? Inabunoak pay ngarud ti 20 pesos ta kurang. Sobra diay intedko, Tatang. Apay aya nga ipilitmo? Apay, awan panagtalekmo kaniak nga amam? Dika agunget a. Ibagbaga laeng met ni Lina. Nagalas ti ugaliyo nga agina. Pagbalinendak pay a kusit. Saanko nga ugali ti kasta. Nangalaam dita sandom? Napintas ania, baket? Barbaron sa met. Wen, ta naminsan la kano nga inusar ni Frido a manugangta. Dinawatko, ket intedna met a dagus kaniak. Ania? Ay na, saanka la nga agbubulod. Agdadawatka pay, Kario. Nagpintas ti sandok, nay. 1,000 kano ti presiona daytoy ta dinamagko. Kukuak kano daytoyen, baket. Dika la agbain. Apalmo la dayta. Ta dimo maitured ti dumawat. Ay, mabainak la nga agdawat-dawat dita. Ay, awan a no agbainbainka. Ania't maganabmo ngay nga agbainbain? Ha? Apay, padaka nga awan babainna. Napuskol ta rupam. Aha, umapalka laeng. Ta dimo ngamin madawatan di maysa a manugangmo. Ti suapa nga manugangmo. Uray awan usarek. Basta saanak nga agdadawat a kas kenka. Ay sus, haankayo nga agpawpaw-it ken ni Tatang no kasdiay nga mapan idiay ili a birat. Saurannakayo daydiay. Kusit daydiay nga katuganganta. Ha? Agasem ngay, nagpaw-itak idi iti bangus. Ta ipilitna ngamin nga agpaw-itak kano. Ta dimmagas idiay balay. Isu nga nagpaw-itak iti 2 nga kilo nga bangus. Ngem idi simmangpet, nalaas nga tilapia ti ginatangna. Diay pay met saglalaka nga tilapia ti ginatangna. Ipilitna pay met nga tilapia ti impagatangko nga uray haan met. Ania? Isu nga manipud idin, haanakon nga nagpapaw-it kanianan. Awan daydiay nga katuganganta. Kusit daydiay. Ala, awatentay lattan ti kasdi a galadna a birat. Amangan no paset la ti panaglakaynan ti kasdiay. Ay, haan. Ta manipud idi, haan pay nga lakay ket kasdiayan ti ugalina. Haanyo gamin nga kanunongan ti kasdiay nga aramidna ta agruam. Pampanuynoyanyo met gamin. Nasingpetkayo unay. Ha? Ay, awan a, agruam daydiay. Ialis-alisna ti alipuspusyo a no kasta. Isu nga tubngaren wenno kontraanyo ti kasdiay nga ar-aramidenna. Madi ti kasdiay a birat. Frida, barok, dimo usaren tay motorsiklom ita. Saan, Tatang. Masadutak a rummuar ta nagpudot. Mabalin a buloden. Innak koma makimiting iti senior. Paglugananmi ken ni nanangyo. Ha? Ay, ket wen a. Alaenyo lattan, Tatang. Uray ta diak pay met usaren. Fausta, baket, umayka lumuganen ta mapantan makimiting. Ay, Manjak, mabutengak. Saanka met nga expert nga agmotor. Inton kuan, nadisgrasiata. Laglaka. Sanayakon nga agmotor. Basta kumpetka kadi. Umunakan, ta sumarunoak. Agtricycle-ak laengen. Makaammoka. Paggastusan met ti ammom. Isu ngarud a binulodko toy motor ni Frida tapno libre ti pamasaheta. Basta agtricycle-ak. Mabutengak nga agangkas iti saan nga expert nga agmaneho. Sige. Mapanak ngaruden. Ha? Kario! Ay, ania't ar-aramidem aya? Indungparmo metten dita pader ta motorsiklo. Awan sa met prenona. Timmayab metten. Alaka, nadadaelen ti sango ti motor. Annayko, tulongannak, baket. Ay, ikkatem ti naipandag kaniak a motor, darasem. Ay, mabiit laeng ta mangayabak iti kaduak, ta nadagsen ti motor. Kumusta ni Tatang, Lina? Nasayaat metten, lakay. Nablo kano ti kannawan a sakana, ken adda gasgasna, ngem impailotdan. Kunak a no expert ni Tatang nga agmotor. Saan met gayam. Ay, unay met ngaminen ni Tatang. Ket kasano ngay? Pabayadanta kadi ti damage ti motor? Saanen ta kaasida met. Siak lattan ti manggastos iti daydiay. Ay, mababainak kenkan, lakay. Paspasensiaam la koman diay amak, a. Wen, danagmon aya. Bay-am, ta bagbagaakto ni Tatang tapno saan a ti la bulbulodenna. Ken no agbulodto manen kenka, dimon pabulodan. Mabainak met ngarud ken ni Tatang, baket. Basta dimon pabulodan. Nangruna no dagita luglugan, Fredo, pangngaasi. Intay makireunion idiay lugarda kabagista, Manong Kariaw. Kaano aya ti reunion? Inton umay a lawas, agcommute-tayon a ta awan met lugantayo. Ay, masadutak a mapan no agcommute-tayo. Adda koma usarentayo a lugan a, ta uray siak ti agmaneho. Kaawan met ngarud lugantayo. No kayatmo, bulodem tay lugan ti manugangmo a ni Fredo. Ay, wen. Ay, nasingpet daydiay a manugangko. Sigurado a pabulodannak daydiay. Sumurotkayo a makireunion kada Tatang, Nanang? Huh? Saan, masadutak. Nagsusuapang met la dagidiay kakabagian ni tatangyo. Alla ni Nanang. Ket agpayso met. Gapu ta nagbabaknangda, kunam met lan no asinodan a nagngangato a tattao. Nagbaba ti pagkitkitaanda kada tao. Dida pay ket kasasao ti tao, a. Dagitay la padada a baknang ti kasasaoda. Ala, a, saan met a kapilitan a mapankayo. Mapan a ti mayat, saan met ti saan. Dakayo ngay, mapankayo aya? Saan, Nanang. Masadutak. Pasensiakayon, Tatang. Uray kayatkayo a pabulodan, ngem saan met a kayat ni Lina nga anakyo. Ken maysa, awan lisensiayo a pang-four wheels, Tatang. Saan a bale, ta in-inayadek ti agmaneho, barok. Uray inayadenyo, Tatang, talaga a saanmi nga ipabulod. Apay ngay a kastakayo metten? Saankayo madasigud nga imut? Tatang, saan a mabalin nga agmanehokayo iti four wheels, ta pang-two wheels laeng diay lisensiayo. No diyo kayat nga ipabulod, saan laeng. Dakayo laeng aya ti adda luganna. Adu ti mabulod dita. Alla ni Tatang. Dikay koma masasair, Tatang. Nan, pabulodannak man ngarud iti pantalon, kamiseta, ken sapatosmo, Fredo. Tay napintas a. Alla ni Tatang. O, sige, Tatang. Pabulodankayo. Abangam a, pare. Saanko a lugan dayta. Lugan tay sangailimi. Ha? Asino a sangailiyo, pare? Tay gayyem ti anakko, pare. Taga-Manilansa kano daydiay. Adda ngamin napananda, isu nga awanda ditoy balay. Tallo aldawda iti napananda. Kayatna ngata nga ipabulod? Ay, diak ibagbaga a, pare. Basta abangam lattan iti uray 1000 laeng. Ha? Agpayso, pare? Wen, pare. Basta dimo ibagbaga iti anakko a binulodmo a. Ay, wen, pare, promise. Nagguapo pay met dayta a lugan. Nagporma. Ay, wen a. Uray saanka a guapo no imanehom dayta, gumuapoka. Ay, ala man ngarud, pare. Bulodek inton bigat. Basta isubli madagus a, tapno saanda a maammuan nga impabulodko ti lugan. Ay, wen, pare. Isublik met la iti malemna. Ngem, adda aya lisensiam para iti four wheels? Ay, ket adda, a. Dua pay ti ipakitak kenka a lisensiak no kayatmo. Tay daan ken tay baro, pare. Hello, Kario. Ayanyon? Napauska, baket. Natiliwak. Ha? Apay? Sigun kadagiti pulis, Karnap kano toy binulodko a lugan. Ania? Ay, ket nay, pagpabasolendak met ta nakarnapenak kano. Ken pangmotor laeng tay lisensiak. Ania? Ay na, daytan ti bagbagak kenka. Ay, tulongannak, baket. Umayka ditoy presinto, ita met laeng. Ikuyogmo da Pare Isko ken tay gayyem ti anakna nga akinlugan iti impabulodna. Ay na, nagar-aramidka a laklakayan. Makapa-stress-ka a talaga. Kasano ngay, Mare? Sapay awanen diay gayyem ti anakko. Nagpukawen. Ania? Ket kasano ngaruden? Sika ngarud a ti kuyogek a mapan iti ayan ni Kario, pare. Ay, awan ammok dita. Saanko met a lugan daydiay. Wen a, ngem sika ti nangipabulod ken ni Kario, pare. Pinaabangam pay ngarud iti 1,000 kano, kuna ni lakayko. Ha? Ay, pasensia, Mare. Diak sumurot. Ta saanko met a lugan daydiay. Diay akinlugan a ti ikuyogmo. Ngem diak met ngarud ammo ti ayannan. Uray ti anakko, dina ammo ti ayannan, ta dina kano makontak. Ania? Ay na, mangipasubo met daydiay a gayyem ti anakmo, pare. Basol met laeng ni Kario a. Pinilitnak met ngamin, ket imbagak la ngaruden a saanko a lugan daydiay, ngem impilitna met latta ngamin a binulod. Tulongannak, anakko. Ania ngay ti aramidek? Mabaludak metten. Dikay madanagan, ta as-asikasuenen ti abogadotayo ti amin. Ah, adda abogadotayo? Ket kapilitan a mangalatayo a, ta kasapulantayo ket ngarud. Diak kayat ti mabalud, anakko. Isu a tulongandak koma. Mare, adda napintas a damag nga umayko ibaga. Ha? Ania dayta, pare? Nakitinnulong ti anakko a nangsapul iti gayyemna, ket natiliwen ti pudno a karnaper. Ay na, agyamanak. Naimbag la ketdin. Ay, agyamanak. Kunak no mabaludakon iti agnanayon. Pagnakmam dayta napasamak kenka, Kario. Dayta kinalaingmo nga agbulod ti nangirubo kenka. Wen ngarud, baket. Ay, babawik a nangbulod iti daydiayen. Mangilawlaw-an. Ania ti naadawmo nga adal iti dayta a napasamak kenka? Kilatisekton ti bulodek. Masapul a siguraduak a naimbag no legit met laeng. Kilatisen nga. Adda pay la planom nga agbulod iti kumkumporme, a? Ha? Dika pay la nadidigra? Ala, baket, saanen. Diakon agbulod iti uray ania. Promise. Rumbeng laeng, ta no dika agnakem, makaammokan iti biagmo. Saandakan a tultulongan no natangken ti ulom. Wen, baket, saanen a pulos. Agkarika, Kario, a? Ikarim a dikan agbulod iti uray ania. Uray kabassitan a banag, dimon buloden, nga ultimo dagum wenno lanlansa dita, dikan bumulod, naawatam? Ha? Wen, baket. Promise. Nay, mayat met ti kakatawaam dita cellphone-mo, kaanakan. Uncle, dakayo met gayam. Pagliwliwaan ngarud ti agbuya ti social media. Itayka pay ngarud nga ay-ayaban, ngem dinak met mangmangngeg. Naggapuanyo, Uncle? Napanko man kinita dagiti mulak a nateng. Dandani ngaminen ket a maapit. Nasken a bantayak ta amangan no unaandak. Sapay nakitak dagiti kaabayko a bangkag ket adun ti nagpurosanda iti nateng idiay. Madlaw a binuras ti saan nga akinkukua. Ay, nasken ngarud a bantayanyo tay mulayo, Uncle. Amangan no awan mabati kadakayo no takawenda. Wen ngarud, Ay, dumawatak man iti nalamiis a danumyo, barok. Mawawak unayen. O, sige, Uncle. Mabiit la ngarud ta iyalaankayo. Ayan ngamin tay cellphone-mo a ginatangta, Uncle? Adda met koma pagliwliwaanyo a no kastoy nga awan kukuenyo. Adda idiay durabox-ko. Diak met kabisado ti kudkuditek idiay. Isu nga agradradio-ak lattan a no kastoy a kagapgapok idiay bangkag. Di met insurokayon no kasanoyo nga usaren? Wen a, ngem pasig met a nagsisiksi ti makitak no kua. Kasla pay ket agbasol ti matak. Inton kuan, ti la mapinpindotkon. Ay na, isu siguro a nagbaakkayo a ta mabutengkayon sa iti balasang. Isu ngarud nga inyalaankayo iti cellphone, bareng kunak no makabirokkayo iti maasawayo. Puro foreigner met dagiti friends-ko idiay FB. Pasaray Inglesendak. Diak met ammo ti isungsungbatko. Adu ti babbalasang nga in-add friend-ko ditoy lugartayo, Uncle. Agpilika laengen kadakuada. Awan sa metten ti mayat. Addanto latta kadi. Ay wen, adda sarakek a chatmate-ko inton Domingo, Uncle. No kayatyo, sumurotkayo kaniak. Ania ngay ti aramidek idiay? Kastoy nay, Uncle. Paliiwenta nga umuna. No napintas, siak ti sumango. Ngem no nalaad, dakayo ti sumango, Uncle. Ania? Ay, ti la ar-aramidem. Ipaspasubonak sa met kaanakan. Saan, Uncle. Siak ti makaammo kadakayo. Basta sumurotkayo, ania? Ala, wen. Bareng makaasawanto met dataon. Uray nalaad ditan a, ta lakayak metten. Ikidemakon a. Sika, Martin, saan man a ti la isursurom ken ni ulitegmo? Awan met dakes nga isursurok, nanang. Ken maysa, tultulongak laeng, ta kayatna kano met ti makaasawa. Narigat met nga agpayso no aglaklakay lattan nga agmaymaysa. Sayang a dagiti nalawa a bangkagna no awan pangipatawidanna. Wen a, ngem kasanon no pagkuartaanda laeng? Dikay agdanag, nanang, ta diak met baybay-an, Uncle. Martin, kaanakan, addaakon. Nakapelleska kadin? Oh, adda ta ni Uncle, nanang. Nay, bantayam ni Uncle-mo a. Saan a ti la ipapaaramidmo. Wen, nanang. Kayatko a makaaliwaksay met bassit. Saan la nga idiay bangkag ti ayuyangna. Pagpasiarentayo met a. Kasano ngay a makasirpat ti balasang no kasta? Uncle, umunegkayo pay a. Kunak man no nakapelleskan, Martin. Naa, apay met a kasta ti langam, Berto? Ay, apay kadi, ipag? Kaska met la naipatakder a bangkayen. Nagpuraw unay ta rupam. Apay, nagpulboska? Ay, nasubraak sa met nga agpayso ti pulboskon. Ay na, kissayam bassit. Napuskol unay ta pulbosmo. Samo pay la impatakder dayta buokmo. Ay na, naggrabe met dayta a bangbanglomon. Aglalaok ta angotmon, Berto. Bangbanglo kas kada pumada. Adda ngamin sarakenmi idiay sentro, ipag. Isu a nasken a mayat ti pormak. Ay sus, amangan no mapabutngan ti balasang iti kasta nga itsuram, bayaw. Ti la sasawenyo met, nanang. Nagmayatto pay ti porma ni Uncle. Ay, wen ngarud, kakaisuna a maisuotkon tay puraw a pulok. Mano a tawen a nakadulin. Ita, mausarko manen. Nagalas met gayam, Uncle. Nagpintas met iti profile picture-na. Nan, kitaek man ta ladawanna dita cellphone-mo. Ati man, oh. Oh. Nay, wen nga agpayso. Nagadayo met ti langana. Nagkinis ti rupana ditoy ladawan. Ngem iti personal, kasla namureng met. Ne, kumanitan iti aglawlaw. Dakayon ti sumango kenkuana, Uncle. Ay, mandiak. Saanen. Kunak man no makaas-asawakayon. Ay, saan pay gayam. Saan pay nga ita. Mangkitata iti sabali. Uncle, nakitanatan. Ket umasideg kadatan. Ditakayon, makaammokayon kenkuana. Marte, dinak ibati ditoy, a. Urayennak. Ket kumusta ti panagpasiaryo, Martin? Ania ngay, Berto? Adda met laeng nabirukanyo a maasawam? Kasla nalpay met dagita a bagayo a nagawid. Na-scam kami, nanang. Kunak no beauty queen, filter la gayam di ladawanna. Ay na, dikay pay la ngamin agarem kadagiti babbalasang ditoy ayantayo. Adu met ti napipintas ditoy, naggagagetda pay. Ni Leticia, madlaw nga agkursunada daydiay kenka, Martin. Diak kayat ti balo, nanang. Na, ni Mayla ngarud? Diak kayat daydiay. Nagdayag ken nagbaked. Amangan no ibaltognakto daydiay no makaaramidak iti dina magustuan. Kabutbuteng. Napilika ngamin unay, Martin. Ket sika ngay, Berto, mangpilikan a iti armem kadakuada. Eh? Ket no pinadasko idi a kiniddayan ni Leticia, ngem nagtadem ti kusilapna kaniak. No dinak kayat, nakarkaro pay a diak kayat, a. Feeling met daydiay a balo. Ay, napilikayonto met ngamin nga aguliteg. Inton kuan, makapilikayo iti kuggangi. Uncle, kayatyo ti sumurot manen kaniak a makisinnarak iti chatmate ko? Masiguradokon a napintas daydiay. Napintas gayam, di sika laengen ti mapan. Umapalak laeng no aginnustokayo a dua. Kayatko ngamin ti makasigurado, Uncle. Isu a kasapulak ti backup. Mandiakon. Ania man diay nangngegkon? Apay, dika pay la nadidigra iti damo a pannakisinnarakyo? Sabali itan, nanang, marikriknak. Amangan no soulmate kon daydiay. Sa pay iramramanmo ta ulitegmo, Martin. Para salo ngarud ni Uncle. No diak kayat, saluen ni Uncle. Oh, saan kadi, Uncle? Sa mapanta ania? Kuyogennak manen. Ala, wen. Ngem maudi daytoyen a. Diakon kayat inton sumaruno. Ayos laeng met kaniak nga uray diakon makaasawa. Awan pay tay kasinnarakmo? Sapsapulek ngarud, Uncle. Puraw kano a blouse ti suotna. Ket no nagadu met ti nakapuraw? Ha? Daydiay sa met, Uncle. Makitayo kadi tay babai a nakatakder idiay a banda? Ngem, dina met kaing-ingas tay adda iti profile na. Na-scam tan sa met manen, Uncle. Wen nga agpayso. Nagandayaw ti langana iti impakitam a picture kaniak. Nakapimpintas ti ladawanna dita cellphone mo. Isu ngata daydiay, Uncle? Wen sa met. Ngem nay, dinak ipaspasubo, Martin. Umunaakon nga agawid, Uncle. Sumarunokayonton. Ay, Martin, urayennak a! Martin! Nay, adda met gayam kadua diay nakapuraw itay. Ket puraw ti badoda a dua. Ay, asino ngay kadagita ti saraken koma diay kaanakak? Asitgak man ida ta agdamagak. Excuse me, asino kadi kadakayo ti agnagan iti Melody? Siak, Tata. Apay kadi? Ha? Nagpintasen daytoy a babai. Kua, ading. Ibagak ti agpayso, a. Wen, siak ti uliteg ni Martin. Di met chatmate mo ni Martin? Ay, wen, Tata. Ngem pimmanaw metten. Nakitak itayen, ngem pimmanaw met. Ibagak ti agpayso, a. Ngem sapay koma ta saan a masaksakitan toy kaduam, ading. Ngamin, nakitana toy kaduam. Ta awanka met ngamin itay ditoy. Impagarupna nga isu ti chatmate-na, ket dinan sa nakursunadaan. Ah? Kasinsinko toy kaduak, Tata. Red flag daytan, insan. Naimbag la ketdin a ta nailisika a dagus iti kasdiay a klase ti tao. Siakon ti agkiddaw iti pasensia kadakayo. Siak ti mababain gapu iti inaramid ti kaanakak. Ay, saan a dakayo ti rumbeng nga agbain, Tata. Daydiay a kaanakanyo ti awan babainna. Pasensiakayon, mga ading. Tata, mangantayo pay a. No okay laeng kadakayo. Ha? Ay, kababain sa met. Umaykayo ketdin, Tata. Dakami ti mangilibre kadakayo. Ala ngarud, a. Dakayo ti makaammo, mga ading. Mayat sa ketdi tay pinanawak a chatmate-ko nga impasak kadakayo, a, Uncle. Kua. Ayos laeng met. Naimbag ketdi a ta nasingpet. Inawisnak pay a nangan. Inlibrenak. Ha? Ay, no kasta, pasado kadakayo daydiay a klase ti babai. Ay, ket wen lattan, a. Isuna laeng, ta saanak a sigurado no kayatnanto pay ti makisinnarak kaniak. Nasingpet, ngem dinak sa met kursunada. Amangan no aginggakami la iti friends. In-add-mo koman a iti FB tapno dakayon ti ag-chatmate. Isu kano ti mangi-add kaniak. Ania? Siguradokayon iti daydiay, Uncle? Wen, a, no adda pannakaikarik kenkuana. No ngay kiddawenna nga agkitakayo, mapankayo? Ay, ket mapanak, a. Ngem nay, dikan sumursurot kaniak, a, ta amangan no agawem kaniak kaanakan. Oh, pulos, Uncle. Diak pagan-ano daydiay. Kukuayo laeng. Diak kursunada. Awan sumgar a dutdotko kenkuana. Siguradoka? Wen, Uncle. Ipabus-oykon kadakayo. Bareng makaasawakayon. Saan met a napintas. Lumabasak pay, kaanakan. Nay, itugtugotmon sa met a kanayonen idiay bangkag dayta cellphone-yo, Uncle. Talagan sa seryosokayo iti daydiay a chatmate-yo, a. Ay wen, kaanakan. Kidkiddawek ngarud nga agsarakkami koma manen. Kaduaenkayo no kayatyo. Ay, saanen, kaanakan. Diak kasapulan ti kadua. Nay, timmuredkayon sana no maipapan iti babai. Wen, ta diakon palusposan daydiay, kaanakan. No aklonennak daydiay, ikasarko a dagusen. Ay na, agyamanak, Melody. Kunak la ketdin a no dinak kayat. Roberto. Ay, nagmayaten ti panangimbalikasmo iti naganko. Kasla musika iti panagdengngegko. Nalag-an ngamin ti riknak kenka, Roberto. Ket naragsakak no kasdiay a kachachatka. In-inut metten a matmatnag ti riknak kenka. Kayatkan nga ikasar, Melody. Siguradoka kadi? Nagbiiten. Dika ngata agbabawi? Adda ngamin tay pagsasao a babaluenak kano ta adda siding ditoy pagayosan ti luak. Saanka kadi a mabuteng a matay no bilang laeng? Uray matayakon basta kalpasan ti honeymoon-ta. Ania? Ngem madamagko man laeng. Ania kadi ti nagustuam kaniak? Ket adayo a laklakayak ngem sika. Ay, kinapudnona, naumaakon iti kataebak a karelasion. Ngamin, awan uray maysa a nangseryoso kaniak. Isu a kayatko met a padasen ti addan edadna. Ket sika dayta. Ken nadlawko ngamin a nasingpetka, Roberto. Ngem adu ti mangibagbaga a ti kano siding ditoy pagayosan ti luak ti makagapu no apay a sinsinaandak dagiti makarelasionko. Mabutengda kano a matay. No siak, awan kaniak dayta. Uray pay ngata mapunno iti siding ta rupam, awan problema kaniak. Saan nga umdas a pakaupayak dayta. Agyamanak, Roberto. Sapay la koma ngarud, ta dikanto mauma kaniak. Promise, Melody. Dika agdardarasudos, Berto. Amangan no panawannakanto met laeng dayta a nobiam, ta ub-ubing nga adayo ngem sika, kasla anakmon. Basta agsaganakayo ni Pag, ta mangasawaakon iti mabiit. Nabiit pay met la a nagayan-ayatkayo, Uncle. Ikasarmo a dagusen. Diakon makauray kaanakan. Narigaten. Amangan no mapukaw pay kaniak. Talaga ngarud nga aladanyon a, Uncle. Wen a, diakon palusposan kaanakan. Kuyogendakto ta dumanontayon. Uncle, addatayon iti balay ti nobiam. Di met isu daydiay tay chatmate-yo. Apay ngay? Adda met ka-holding hands-na a lakay. Ay, saan a dayta ti nobiak, Martin. Ha? Asino ngarud? Ni, addakayo met gayamen, Roberto mahal. Ay, wen, Melody mahal. Kaduak dagiti kakabagiak. Danonendakan. Mabiit laeng, mahal. Paruarekon da nanang iti siledda. Uncle, isu daydiay ti nobiayo? Wen, Martin. Ni Melody a chatmate-mo idi. Ania? Nagpintas met gayam. Kasla saan met nga isu tay nakitatayo idi. Talaga a sabali. Ta diay kasinsinna ti nakitam idi a nakaupayam. Ania? Uncle, apay ngay a diyo imbagbaga kaniak a sabali diay nakitata idi? Ha? Diyon patuloyen ti mangikasar ken ni Melody, Uncle. Pangngaasiyo. Siak ti chatmate ni Melody idi. Dinaka met la pagan-ano ti nobiak. Ta naupayen a namimpinsan kenka, Martin. Pasensiakan a, ngem awan inlimedko kenkuana. Imbagak ti rason no apay a pimmanawka iti daydi nga aldaw. Isu a sorry a talaga, kaanakan. Ania? Inagaw ni Uncle Berto kaniak daydiay a Melody, nanang. Inatrasam ngaruden, rineject-mo. Sa ita, kasta ti ibagam. Ti ammok a ket diay saan a napintas ti chatmate-ko idi. Ngem kasinsinna met gayam daydiay. Awanen ti maaramidam, ta natulagen ti kasarda ken ni uncle-mo. Umadanin ti kasarda. Nanang, isu ni Sonia, nobiak. Naimbag nga orasyo, nana. Ay, kua, kasta met balasangko. Ay, adda met gayamen nobiam, anakko. Wen, nanang. Danum man, Martin, makain-inumak. Ne, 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 ne. Yalaem iti danum ti nobiam, Martin. Marigatansa nga aganges. Mabiit laeng, darling. Apay, nakaam-ammoam iti nobiam, Martin? Naam-ammok idi kasar ni Uncle Berto, nanang. Nagustoak ta napintas. Natayag pay. Inaremko a dagus ket sinungbatannak met a dagus. Wen a, ngem nagkuttong met, anakko. Mayat ketdi a, ta sexy. Uray ta bagbagayna ti kinakuttongna. Napimpintas nga adayo ti nobiak a ngem ti inasawa ni Uncle Berto. Taub a di asawana iti nobiak, nanang. Ag-inanata pay, Martin. Nabannogakon nga magmagna. Saanta pay la a nakaad-adayo, nabannogka a dagusen. Maang-angsanka payen. Iruarmo man diay nebulizer-ko ita baekko, Martin. Nebulizer? Wen, kasapulak no kastoy nga marigatanak nga aganges. Haantan nga mapan iti papananta. Haankon nga kaya agawidtan. Ubanak nga agawid nia. Ania? Uncle, dandanin sa metten aganak ti asawam. Dakkelen ti tianna. Ay, wen a. Nasken a iyagawak ta nay, lakaydataon. Bareng laeng no kabaelak pay ti pumutot iti lima. A ket, sika ngay, kumusta met tay nobiam? Ikasarmon a. Kasano nga agkasarkami ket kanayon met nga agsakit? Awan la ket kellaat nga agkapsut. Adda pay angkitna. Bassit la a pannagnami, kamkamatennan tay angesna. Ania? Ken tay urnongko a kuarta a pagkasarmi koma, nagastosmin ta pinagpadoktorna. Nay, ino ta naibus. Ha? Apay ngay? Nakadu met ti sakitna. Anemic pay. Isu a kanayon a maulaw. Isu met la a nakuttong a. Uncle. Ala a. Gastosam. Paagasam. Uray ta napintas met. Marigatankanto manen a makasapul iti kas kenkuana kapintas no sinaam. Diak ammo ti sawek, Uncle. Addaka pay laeng met ditoy balay, Martin. Di met ita ti iruruar ni Sonia idiay ospital. Nairuarmin, Nanang. Ket ayanna ngay ngarud? Intulodko idan idiay balayda itay. Insubliko ni Sonia kadagiti dadakkelna. Ania? Apay ngay? Sininaakon. Awan maaramidanda, ta saankami met a nagkasar. Ken uray ta binayadak met ti bill-na idiay ospital. Ania? Ipabaklayda met ngamin aminen kaniak a gastosen ni Sonia. Dikam pay la nagkaskasar ngem nagadun ti nabusbosko. Wen a, ngem sayang ni Sonia, anakko. Sa pay nagpintas. Uray gayam isu ti kapintasan ditoy lubong no managsaksakit met. Awan met lat serbina, Nanang. Ha? Agasem met dayta. Tunggal agpasiarkami, dayta la mangig-iggem iti nebulizer ti ar-aramidek. Oho, diak kayat ti adda pasientena, Nanang. Dayta ngamin ket, gapu iti kapipilim dayta, anakko. Gapu ta napintas, inaremmo a dagus a dimo pay am-ammo unay. Sa ita, basta sinaam lattan, ay kaasi met a diay nobiam. Nagpasensiaak met kadakuada, Nanang. Maawatandak met siguro. Ket bay-anyo, ta inton sumaruno, saan laengen nga akinruar a paset ti kitaek iti babai nga armek. Diak kayaten ti agdarasudos, Nanang.